sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Merry Christmas! Merry Christmas! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning! Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya't Aklan. How are you, mga pangga? Mayad-ayad man nga agahon, siyempre, bilog nga banwa't Kalibo. Alas 4:37 aton karon nga oras. Dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa atong kabuhi, and thank God it's another Wednesday. Prangkahan. Prangkahan. Miyerkules eon kita nga edisyon, mga kasimanwa, it aton ngara nga palatuntunan. Ikaywa nga Miyerkules sa buean it Disyembre, dag-on 2025, December 10, 2025. Nakapagpa-rebond na ba ang lahat? Ay, paalin kon kalbo? Siin imo nga ipa-rebond? Siin nga buhok ro imong ipa-rebond? Ruyon gid ro pila sa mga senaryo. Kon Disyembre, ag kapin pa kon dali eang gid ro Paskwa, dali eang ro Christmas party, saka pa eang man natataw-an aki it nayang haega. Kon amat hambueon mo nga surprise imo nga sarili. Try mo man buhay kon amat, no? Pakuan ka ho, mapagwapo ka, mapagwapa, tapos gulpihon mo't atubang sa salamin. Surprise! Mas mayad aron nga bisan papaano ay malipay ka man kaysa sa ma-stress ka sa pagpangabuhi sa ibabaw it kalibutan. Ma-stress ka sa maanomalya nga flood control project. Tanan nga mga bagay nga may kahilabtanan sa pagtaas it presyo, ibasoe mo igto. Pagtaas it naya nga binuo it itlog. Buwisit abi man ra nga mga buaya. Tanan nyo lang baga. Prangkahan. Prangkahan. O, Miyerkules pa eang ha, may opisina, may klase, may klase, may opisina. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati. Always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. A blessed Wednesday katon tanan. Prangkahan. Prangkahan. Excited eon baga ro mga taga-Altavas para man sa opening salvo ag opening of lights. Baw, kabay pa nga manami ro tiyempo hinduna. Daywa man lang ron ay kon bukot manami hay bulok. Kabay pa nga natapos eon, ha. Kon wa pa gid, ay hambae ni Mayor Bulldog kahapon, may tunga sa adlaw pa abi makaron, no? Bisan hasta pa gid it alas 4 it hapon, abi nga kilinayos. Importante manami ro panyempo para nga pati ro mga nagsakripisyo, ginaoy sa pagdekorar sa plaza, manami man andang hiyom-hiyom, may heroic gid ro dating ay. Bugae mo man, di ba? Ako anay hay nayang nakabulig man dekorar it nayang Christmas light sa plaza. Pagkagabi naghayag, natutan-aw ko man aki ra akon nga inobrahan. Proud ka man. May nai-contribute ka nga manami sa banwa. Katdo eon baga nga walang halong biro ag heartily given nga kontribusyon, imo nga availability. Wa ka mat-i gapangutana haman sin-o gid gatan-aw ay anyo gid nga mga mata, basi kon mga mata it bukaw. Regardless, importante para sa bayan. Prangkahan. Prangkahan. Pangabay, like, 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 share, share, share. Aton ngara nga palatuntunan, Prangkahan Wednesday edition, now streaming live. Sa gihapon with yours truly, Kasimanwang Malbert Dalida. Again, may klase pa, may opisina, indi pwede nga maglinigoy. Indi pwede magtinamad, indi pwede maglinabad. Bangon, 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 bangon. Prangkahan. Prangkahan. Habang nagadugang ro dinag-on, nagadinugang man ro mga barangay nga nagatugad, maybe nai-inspire man sa mga opening of lights it anda mismo nga munisipyo. O maybe ro iba bukot satisfied, hara man ako, ipakitaon ta kamo kon mauno man ak kara gagastos. Ay, siyempre, may bugae kita nga mga tawo. Gusto gid naton nga magabaw sa tanan. Gusto naton nga mapansin, madiparahan. Waraw, ah! Kauna-unahan iya sa amon nga barangay munay. Total, magapit kami iya sa suba, hay ra ro among style it mga Christmas decors ho. Mga ginpatong-patong nga mga kabilya. Imbis nga snowman, sandman do amon iya. Sandman ag gravelman nga Santa Claus. Oh, creative ka pa. Pero ayaw pagtugara nga ro imo nga modelo it Sandman hay si President Bongbong Marcos. Sug-an it mga tawo ron. Prangkahan. Prangkahan. Si Madam Flood Control Project Queen nga ginturingan, Discaya. Nag-surrender eon sigon sa National Bureau of Investigation. Ay, nano rayon masunod kara? Prangkahan. Prangkahan. Wa ta ginahalini it dimalas rong Cebu, ah. O, kabii, mga kasimanwa, may natabo nga sunog. Siin nga parte it Cebu ra to, kaguoy gid, ah. Huy! Prangkahan. Prangkahan. Kabii man iya sa aton nga banwa't Kalibo, nagwangwang rong fire truck. Sinundan pa gid it isambilog pa gid nga fire truck o rescuer pa gid. Gin-ilinusoy ta kabii, wa ta makita. Ay, puan. Nayang na-false alarm ayhan. Ambot kita to, ginturo katon hay Bakhaw Norte. Wa mana ito't amana sa Bliss Site. Nag-uusoy man kita to sa Bliss Site, wa man. Importante, wa. Prangkahan. Prangkahan. Nakalibot-libot man kita sa area it nayang prente kong Poblacion Kalibo Barangay Hall. Ba, kanami gari, kuan do, ro nightlife idto makaron. Or kabii gali, anong makaron? Kabii. Abo nga nagalibot-libot, abo nga nagapamasyar, abo nga nagausoy-usoy it mga pwede nga mabakae. Sapatos, eambong, ukay-ukay. Ay, kon hasta pa at Santo Niño Ati-Atihan, sa negative side it istorya, apisar nga baeon ta nga kadadag-on na lang man, nasanay eon kita. Ay, siyempre, close for the special occasion dong kalye. Ngani nga hanggang maaga pa, mas mayad man nga maghuling-ling kita sa mga lugar, mga streets iya sa banwa't Kalibo, nga posible nga maapektuhan do pagsinagayo sa mga pag-eksister euman it daya kara nga mga stalls. Prangkahan. Prangkahan. Natural man lang kuno ro, no? Sige. Ano mayad, mareklamo ro mga naapektuhan or indi eon? Pabalik-balik lang man baga. Basi may magsinggit man kara, "Ayusa inyong serbisyo!" Prangkahan. Prangkahan. Basi tana, in fairness, si Mayor Juris Bautista Sucro nagapaukoy kita sa mga duyon ngaron, gin-intrigar na ron sa mga tawo nga masaligan. May mga nagahuyap-huyap man kara it pinanid-panid, ho. Kaguoy man ta dino sambilog. Namumukmukan bangod sa Prangkahan. Prangkahan. Mangisayod kita sa latest weather forecast from DOST PAGASA. Kumusta eon, by the way, rong mga taga-Tibiao, Altavas, Aklan? Si Rising Tibiao Barangay Captain Joby Katuiran, ginbaton dong award. Sambilog man do barangay namon sa ginpatawag, gin-imbitar, dahil nakabaton man it Pagkilaea Award. Baw, pati man dong Ibajay, Aklan, mga kasimanwa, may anda pa. May anda man. O, nano pa nga mga barangay ag banwa, by the way, rong nakabaton it Pagkilaea? Prangkahan. Prangkahan. Siyempre, rong kabilugan nga banwa't Altavas. Kay kon man gali makon it nagadali-dali man aki si Mayor Ripol kahapon after atong interview. May mga bisita pa abi mo kahapon sa opisina. Ginahugat-hugat naton dong outcome it daya kara nga pagkita man namon ni SB Butchoy Ripol. Sanda ro nauna to nga magsueod sa opisina kahapon. Hugat-hugat lang gid kita, may good news eon gid, ha? Ay ginaideyahan man makaron it Local Government Unit of Altavas nga mabalik sa manami or mapanami, ma-improve rong supply it tubig sa banwa't Altavas. Prangkahan. Prangkahan. Let's all work together and wait patiently. Indi kita magpinamati sa mga tawo nga wa man it hagud-an sa kabuhi, kundi ipagabaw anda nga mga sarili. Ruyon ta kon amat do mahuga, nada-divert dong atensyon. Natutur-an lang man do tawo. Sagi sapak baga. Obrahon ta atong obligasyon bilang ordinaryo nga mga pumuluyo. mga common taxpayers, kasayod man kita nga abo at problema aton nga banwa. Ay, kon ako mat-a karon magpaeapit, "Hay, nano, ma'am, sir, good morning. What can I do for you?" Prangkahan. Prangkahan. Kon mauron mat-a kunta ro mindset nga may una kita, tapos iimpluwensya ta pa gid sa iba kundi mad-ayad. Ay, kon puro kita bugaeon, ay wa ron. Kon duyon do style nga kon mag-go imaw, akuon ta. Tapos kon ma-failure, igto ta kamo pangutana kay kuan. Prangkahan. Prangkahan. Mahuya kita sa mga kabataan ta, sunod nga henerasyon. Wa kita naila it korupsyon, wa kita naila it nayang mahigko nga pamulitika, and yet, nagiging kasangkapan kita kun amat it wa haeabot it mga prinsipyo, pabalik-balik ko lang dapat. Mariones de garapones, o. Kunta dugaon ta eon ro tradisyon baga nga hinapak nga style pamulitika. Prangkahan. Prangkahan. Sarang kamo siyempre nga makapadaea it inyo karon nga mga messages sa comment section it aton nga live stream. Sa mga lolo, lola naton rinha, agahon pa nagabugtaw. O, tapos madiretso sa mga merkado publiko para nga maghathat it anda nga mga baligya, mayad nga agahon, ha. May taga-Jamindan, Capiz kita diriya nga kuan ho, naga-live stream baw. Kasimanwang Jean or Jenny Fernandez Guillermo. Sige, mga taga-Agbunod, Jamindan, Capiz, welcome sa live stream ta, ha. Prangkahan. Prangkahan. Posted 51 minutes ago. O, boluntaryo sigon nga nag-surrender sa NBI rong kontratista nga si Sara Discaya matapos masayran na nga ginapausoy imaw it PNP. Ginapausoy pa ngani, wa pa kuno it warrant, nag-surrender, nanong sistema man. Wa kita't naya nga manami kara nga kuan. It dayang tawag kara ho, pagtunan man sa social media man, nag-surrender eon ngani, ginapakaeain pa. Kap Jenny Fernandez Guillermo, sir, good morning kimo rinha. O, yan ang tirada da. Oy, sige, tamyawa man imo nga mga constituents dyan. Si former Senador Trillanes, mga kasimanwa, nag-eksena man, ha? Naghambal nga pwede or posible kuno nga kasuhan it plunder si Vice President Sara Duterte sa Ombudsman daya ngara nga semana. Ay, ay. Ay, nano la ta baga mayad man kara ko sambilog man yara. Bahala kamo na. Prangkahan. Prangkahan. Baw, kuan man haeos ra ho. Record breaking, kumbaga, ha. 512 ka mga purok or sitio sa daya karang parol, no? Parol making contest sa Naga, mga kasimanwa. Tapos may lantern parade sa ngara kabii ho. Bo, grabe, no? 519 ka mga purok. Baho, tabing syudad man da ho. Kumusta ayhan do aton nga mga Pinoy players sa SEA Games ngara, 33rd SEA Games, mga kasimanwa, sa Rajamangala National Stadium sa Thailand? Oh, advance congratulations sa aton nga mga players. May mga Aklanon athletes ayhan kita nga nag-entra rito. Hay nano man do support it aton nga provincial government kon mawron, municipal government kon mawron. Prangkahan. Prangkahan. Nag-ani it batikos ag sari-sari nga reaksyon man sa social media, by the way, rong tikang nga ginhimo it Land Transportation Office Aklan. Hopefully ngani maabot gid naton makarang adlaw man si Engineer Marlon Velez. Ay ro mga naangdan ta, mga kasimanwa, rong ginakabig, ginaturing nga suspek or ginakabig nga may saea sa isaeang ka road accident, kapin pa kon hilong raya, kapin pa kon mapamatud-an nga imaw hay reckless driver, rong ginataw-an it show cause order, ginapa-explain. Hay nanong sistema, Engineer Marlon Velez, sir, nga pati ang biktima, atong rider ngato nga naka-ICU, ipa-show cause order man? Prangkahan. Prangkahan. Para sigon patas. Okay, ay sa aton mat-a personal nga opinyon, kon makabulig raya nga magtagam ro mga riders nga nagakabig sana nga mga sarili nga Superman. Mga kasimanwa, tag-iya it karsada, mayad gid ron. Bagay, indi ka man karon kuebaan ko show cause order nga ginaalin ka karon ay. Pero kon indi mo ma-satisfy, indi mo makumbinsi rong Land Transportation Office sa imong alegasyon or sabat, bugto ka gid. Ay galing ro problema, mga kasimanwa, kon wa ka man ngani it lisensya, nano ro kanselahon kimo? Pag masayran, ay bugto ka man gihapon. May penalidad ka man gihapon. Prangkahan. Prangkahan. Wa eot it katapusan ati at daya ngara nga mga aksidente sa karsada. O, nano gid baga rong kueang? Disiplina or tamang edukasyon? Amat abi matuod sa iba ana hay nagbakaeang it nayang, halimbawa, motorsiklo, wa man ngani nagabasa-basa it manual. O, sin-o katon kara rong guilty man? Aton eot-a siguro nga orientation is okay, isaksak mo ro switch, i-switch on mo, paandaron, and then drivean mo. Pero ro mga singhan nga siin kara ro ana nga signal light man. O, mauno it daeom ana kara nga preno, nagagana tapat tanan da. Bisan hambaeon mo nga bag-o ron, kinahanglan gid nga i-familiarize mo gid, ro iba tana, yes, woohoo! Burhot dayon. Ina ta karon nga nagahipos-hipos, bukon pa ta imaw pamilyar sa kon siin mabukas kon gapatayon ka't gasolina, et cetera and et cetera. Ay pag-abot kon sa real world nga ginatawag kon sa siin magamanehar ka sa mga masako nga lugar, sa mga matraffic nga lugar, nano obrahon mo? Mapaisog-isog ka eang, masingit-singit ka eang rina. Ma-drive ka nga wa ka man it nagubtan, wa ka it edukasyon pag-abot sa kon ano rong ginatawag nga traffic light, ano ro buot hambaeon ko kulay puea, orange ag green. Basi nga mahangawa ka nga, ha, daya gat aro tatlong ka kulay, abo ra ag. Prangkahan. Prangkahan. Basi mag-picture, mag-selfie ka sa traffic light, ag hambaeon mo ka rayon nga, "Ayos sa inyong serbisyo!" Prangkahan. Prangkahan. Abo eot-a't mga aksidente sa traffic light pa mismo. May una abi nga kitaon gid nga aeang-aeang, isingit pa. O, tapos makipagbais rayon sa motorista man. Pag-abot sa police station, lamano-lamano, mingko mga into. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:58, siyempre sa tanan naton nga mga certified suki, mga pinalangga sa 16 tanan nga kabaranggayan niya sa bilog nga banwa't Kalibo, welcome sa palatuntunan. Kama naman siyempre sa mga suki naton dinha sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington, iririmaw kita sa palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Speaking of Boracay, sige da sa monitoring it aton nga mga kapulisan, ha. Hugot nga seguridad para sa kinaumpisahan makarang adlaw, December 10, hasta petsa 12 nga ASEAN Summit. Kabay kunta nga sa grasya nga daea it kara nga summit, maghili summit man kita tanan. Di baga? Kita magsinakripisyo man dayon kon host ka, eh, no? Sa mga pinalangga man naton nga mga Aklanon people sa Gubat, probinsya it Aklan, oy, kon siin man kamo nga parte it bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. Standby sa inyo nga mga pa-shout out. Basahon balikan ta, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat kamo ron. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500, DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan, bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, pasigla na po. Hindi na ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko saka yung tulog ko. Yung pagtae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, inisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko, maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, Dok, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako ng ano, nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalandulom bala ang imo panulukan? Nagalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado! DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. May your December be filled with gentle moments and glowing hearts. Christmas message brought to you by Mayor James Solanoy and the good people of Nabas, Aklan. Honorable Fromy Bautista, Mayor of Malay, Aklan. Honorable Jason Yap Talapian, Barangay Captain of Balabag. One Love, Boracay. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat The Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy Time, mga kasimanwa, alas 5:08 sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Balik kita, mga kasimanwa, sa pagpadayon ta sa aton ngara nga pag-ililiba. Happy Wednesday kimo rina, kasimanwang Jinky Benedicto, ha? From Udyong, Altavas, Aklan. Benedicto family, mayad nga agahon. Sige, gwapa gid ikaw, Jinky. Basi mindon akon hikusi ta ikaw, ha? Sige, sa mga taga-Altavas, mayad nga agahon. By the way, mga kasimanwa, regardless kung ano man aton nga mga Christmas party plans, aton nga mga vacation, churba, ek-ek nga mga plano, alalayan ta gid atay ta, ha, di magkalipat mag-DTX 500, mga kasimanwa. Ham-an? Makabulig ra when it comes sa paglimpyo it imo nga atay, paagi sa pagbuoe it mga toxins, mga higko nga halin man mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga manami nga mairekomenda, ag actually pwede gid nga ipangregalo, ha, nga power antioxidant. Raya rong naga-flush out it mga free radical sa aton nga dugo. Nga wa kita kasayod, nagiging kabangdanan gali o rason it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver. Nya kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Ngani likawan ro paghubag it imong atay, mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Speaking of mga Christmas vacations, Christmas leaves, nano reaksyon kara it taong bayan? Dali eang gid, ha. Mga pa-shout out ta, malipatan ta human hinduna. Kasimanwang Jerry Caceres, good morning. Sige, pagpangape eang runa, ay ako nakapangape human ako. Pag maubos ko ro, o dali lang maubos, ginadugangan ko human it mainit nga tubi. Si Kasimanwang Roderick Reynon again, ag si Rolito Rojero sa Japan, good morning kainyong daywa. Advance Happy New Year. Advance Merry Christmas. Kasimanwang Bingay Almanon, good morning. Kasimanwang Roch Kimpo, good morning. Si Kasimanwang Joylene Suelio, oh, advance happy birthday again sa imong unga. Maga-12 years old imaw sa December 24. Wa man it pangaean do ana nga unga. Kasimanwang Joylene Suelio, kusion ta man ikaw. Magkita ngani kita sa personal, damanyo eang gid. Pina-shout out ka sa imong unga, wa man pangaean. Mayad pa si Kasimanwang Jeff mo, ay wa gakaduea ro pangaean ko unga na. Kay Kap Jean Fernandez Guillermo again, good morning from Agbonod, Jamindan, Capiz. Sige, kumusta man inyo nga version it opening of lights dyan? Kumusta ro, ano ro plano para sa inyo man nga Christmas party kon may una? Si Kasimanwang Narli Oquindo Abilio Senior, naga-monitor man katon. Nagapamati naman si asa Dumaguit, baw kita mo gid lang ron. Mga taga-Dumaguit, New Washington, mayad nga agahon, ha? Tapos eon do opening of lights sa New Washington? Wa pa, no? Sa New Washington, wa pa. Mga taga-Dumaguit, good morning. Dumaguit man yata ra tong nakuan, ho. May kuan una. Dalida Delfin nga nakabutang sa andang barangay hall or covered court. Ano ngani to sa Polo? Ano, nalipat kita ngara. Sige, good morning sa mga members it Delfin and Dalida family. Kasimanwang Leona Padasas, good morning. Hello kay Melody Baltasar Dalida. O, kita mo gid lang ron. Kasimanwang Ruben Espino Guillermo, good morning. Kasimanwang Yor May May, good morning, Ning Ning. Buena mano sa live stream ta kaina, kasimanwang Rospino Gregorio, mayad-ayad gid nga agahon. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Nagapahalata gid siguro man si kuan ngara ho, nayang, siin karon, nanaog ko man ta imaw. Okay. Pulong Duterte, mga kasimanwa, nga nagasupak gid imaw sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Di ba nagpanawagan one time, mga sort of reminder ba lang man, ano? Nga hangga't maaari, dahil ngani sa kaabo kita nga mga kalamidad ngara nga naagyan, mahawga man, magaw-ay man, insulto man sa mga naapektuhan, nga magpagugarbo kita sa aton ngara nga pagselebrar it Paskwa. Gobyerno eon gid ro naghambae man, nag-ayo. Ha? Bukon it magastos ro kwarta nga igastos mo karon, better share sa mga naapektuhan it bagyo, mga nadugaan it anda nga mga pamilya, hay harat ana. Mga kasimanwa, si Representative or Congressman Duterte nag-request it travel clearance. 17 bansa, 17 ka nasyon, ro plano nana karon nga bisitahan ni Davao City First District Representative Pulong Duterte. Prangkahan. Prangkahan. Kon sa iba ta kara nga mga magueang, inyo nga mga inunga man na may inagyan kamo it bagyo, inagyan kamo it kalamidad, nagpilinanaw ka't imo man nga Lynn. Prangkahan. Prangkahan. Apisar nga plano raya, makabuwisit eot ra, mga kasimanwa, no? Wa pa galing ra it update kon gin-grant ana ngara nga request, mga kasimanwa. Okay, nano nga mga lugar da hay? Date, December 15, 2025 to February 20, 2026. Sa Asian country hay Cambodia, China, Hong Kong, Indonesia, Japan, Malaysia, Singapore, South Korea, ag Vietnam. Prangkahan. Prangkahan. Ambog man kwarta siguro na kara ho ay. Ha? Okay. Sa Europe, rong Belgium, France, Germany, Italy, Netherlands, ag United Kingdom. Ba, mabisita ka man didto? Prangkahan. Prangkahan. Nasa listahan man it ana nga ginarekwisan it travel clearance rong North America, kon sa siin sa United States abi, no? Ag sa Australia, mga kasimanwa. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Okay. Para ta kanda ra hay pupamasyar eat-a ta, no? Mayad gid sanda man da, in fairness, magpuna baga it mga kakulangan ag problema sa gobyerno, pero mga utro man. Abo man it akig sa mga Duterte, kasayod man kita karon. May pagkahabok man abi nganing kuan da ho. Sorry gid. Prangkahan. Prangkahan. May pagkahabok man abi ra. Manapungoe ta ra kon mga sumaea-saea ka eang. Davao City, First District Congressman Pulong Duterte. Anong mga nagsueod sa ueo mo kara man? Prangkahan. Prangkahan. Or basi gusto mo nga istoryahan ka it tawo. By the way, si President Bongbong Marcos may hingyo gid nga iprayoridad, no, sa aton nga Kongreso, i-prioritize rong anti-political dynasty bill ag tatlo pang ka mga bills, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. O, matuman ayhan da, mga kasimanwa, daya kara nga anti-political dynasty bill? Okay. May domino effect man da katon nga mga Pilipino sa minatuod dyang. Abo eang gahambae matuod nga dapat si kuan man, ay ayaw ro ay kuan nga unga, anang asawa, anang apo, apo sa tuhod, apo sa dapa-dapa, pati apo sa buling. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Okay. Ginapakasuhan man makaron it Department of Justice si Atong Ang. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Okay, sige. Pila pang ka mga balita, mga kasimanwa. Si Senador Jinggoy Estrada nag-withdraw or umatras bilang miyembro it Bicameral Conference Committee. Suno man da kay Senate Majority Leader Mig Zubiri. O, trabaho it bicam nga resolbahon rong wa nagakasinanto nga probisyon sa panukalang national budget. Okay, sige. Kaibahan kara nanday Estrada si Senador Win Gatchalian bilang chairperson, pero umatras ngani imaw, no? Senador JB Ejercito, Senador Loren Legarda, Senador Kiko Pangilinan, Senador Mark Villar, Senador Pia Cayetano, Senator Erwin Tulfo, Senador Camille Villar, Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, ag Senador Imee Marcos. Prangkahan. Prangkahan. Okay. Hambae ko sambilog ra nga nag-comment, tinablan din, di na siya safe. Abi it aton ngara nga sistema it nayang kuan, no, sa Pilipinas. Alas 5:22 aton karon nga oras. Si Kasimanwang Vince Simay, partner, sir, good morning. Advance Merry Christmas. Madam Lynn Macario, shout out sa mga taga Tibiao ngani. Siyempre, mga miyembro man it, okay. Sige. Benedicto family, Blackio family, Perez Alejandro. Siyempre, Solita, Katuiran family. Toribio family, ayun, nalilipatan ta man. De Pedro family, pati ro mga kagawad ta ina nga mga but-anan. Good morning kinyo tanan-tanan. Sa mga members man it, siyempre, Dalida Marcelo family, ha, advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Alas 5:23, dali eang gid, hay importante man aton kara habang excited kita sa pag-abuton ngarang December 24 and 25, abo kita it gimmick nga gina-create, mga pahampang. Pero again, kabay pa nga manami man aton tiyempo, tama eon kunta si Wilma ngato. Natunaw eon kuno to ag. Pero dali eang gid, ha, speaking of tunaw, na-precipitate, basi kon magbalik pa ra to, siguraduhon ta anay. Si DOST PAGASA weather forecaster Lori de la Cruz Galicia, pamatian abi naton, mga kasimanwa, sa oras nga alas 5:23, sa pinakaulihin naton nga Energy Weather Report. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Kasalukuyan ay patuloy na nagpapaulan ang shear line sa silangang bahagi ng Central Luzon. At inaasahan po natin na sa mga susunod na oras ay magdudulot din ito ng mga pag-ulan sa ilang bahagi pa ng Hilagang Luzon. At yung amihan o northeast monsoon nagdudulot din ng mga maulap na papahurin at mga pag-ulan, maging ng malamig na panahon, lalong-lalo na sa gabi at madaling araw sa malaking bahagi ng Hilagang Luzon. Habang sa natitirang bahagi ng bansa, mga localized thunderstorms naman ang pwedeng magdulot ng mga pag-ulan. Sa kasalukuyan ay wala po tayong LPA na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. At least in the next 2 days, wala po tayong inaasahan. Gayunpaman, patuloy po tayong mag-antabay sa updates ng PAGASA sakali po magkaroon ng significant changes. So, para nga po sa pagtaya ng ating panahon, magiging maulan ang papawurin sa halos maghapong ito dito sa Cagayan Province, Isabela, maging dito po sa Quirino at Aurora dahil pa rin po sa epekto ng shear line o ito po yung salubungan ng hangin na nanggagaling sa northeast o hilagang silangan at hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Samantala, dito naman sa Cordillera Administrative Region, maging sa Nueva Vizcaya at maging sa Batanes, so inaasahan natin ang maulap na papawurin na may mga pag-ulan dahil pa rin po sa epekto ng amihan na northeast monsoon. Sa Ilocos Region naman ay mga isolated na mahihinang mga pag-ulan naman ang pwedeng maranasan dahil din ho sa amihan. Dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawurin at pwede pa rin ho at mataas ang tsansa ng mga localized na mga pag-ulan. Ibig sabihin ng localized na mga pag-ulan, ito po yung mga pag-ulan na kumbaga panandalian, hindi inaasahang malawakan at hindi inaasahang halos maghapon o magtatagal. So, saan man ang lalakad natin sa araw na ito, huwag na lang hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan dahil asahan natin ang mga paminsan-minsang pagbuhos pa rin ho any time of the day. Sa Metro Manila, ang ating temperatura pwedeng umabot hanggang sa 31 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, ang ating temperature range, 22 to 27 degrees Celsius. Sa Laoag ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio naman ay 16 to 23 degrees Celsius, habang sa Legazpi ay 24 to 32 degrees Celsius. Malamig din ho sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Samantala sa Visayas at Mindanao ay inaasahan din natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawurin. Kung magkaroon man ho ng mga pag-ulan ay mga dulot po ito ng mga localized thunderstorms. So, asahan pa rin natin yung mga posibilidad ho ng pagbuhos ng ulan any time of the day due to localized thunderstorms. Sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura, 26 to 32 sa Iloilo, 25 to 32 rin ho sa Cebu City. Sa Cagayan de Oro ay 24 to 31 degrees Celsius, sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius, sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa City ay 25 to 32 degrees Celsius, at sa Kalayaan ay 25 to 32 degrees Celsius. Wala po tayong gale warning ngayon na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon sa malaking bahagi ng ating karagatan. Pero dito nga po sa northern portion o sa Northern Luzon ay inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan. Kaya pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan diyan, lalong-lalo na ho yung mga ating mandaragat na gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 6:10 in the morning at mamaya nga po ay lulubog ang araw sa ganap na alas 5:27 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:28. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Mayad man, nakatemprano makaron ro aton nga latest weather forecast from DOST PAGASA. So, amo man gihapon, wa pa gid it klaro, no? Abi, makarang adlaw, makasamit man kita it silak nga diretso. Ay, Maryosep, oh. Ngani nga extra careful pa gid sa mga nagabiyahe. Magdaea it pananggalang sa ulan. Madam Kasimanwang Sonia Di Tomas, good morning. Sige, saeamat gid nga aboy nagyan sa mga members it Macario family. Alas 5:29 aton karon nga oras. Sa uman, di magkalipat mag-DTX 500, mga kasimanwa, makabulig ra sa paglimpyo it imo nga atay. Paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins nga halin man mismo sa imo nga ginakaon, nga ginainom, kada adlaw. DTX 500 ro may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Raya rong mairekomenda gid naton ag masaligan nga power antioxidant. Raya rong naga-flush out it mga free radical sa aton nga dugo nga wa kita kasayod nagiging kabangdanan o rason gali it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an kabangdanan man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro pag-ubag it imong atay, mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500, madali man lang usuyon, sarang mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Manumbalik kita pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat eang kamo runa. DTX 500, may powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500, nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat niyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama sa ako, pero subukan ko. Marami na po akong nasubukan ng mga produkto. Parang walang nagbago. Ako doon sa aking anak, wala namang masama ako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, maganda, maraming nagpapatunay na kako, maganda. Ayun po, binilan po ako. Dalawang karton. Ako, subukan ko lang. Hindi nang maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na pinabili ko. Ang gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Kaya po, ako maganda nga ata ako. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Gershalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Masarap na kainan, ako ay nahuhumaling. Sa lasa ay di ka mabibitin. Masarap, masarap, sulit sa Suling Tapsiderya. Masarap, masarap, panalo at patok ang lasa. Masarap, masarap ang pares with lechon kawali. Masarap, masarap, yayain na ang ating barkada. Suling Tapsiderya 1. Suling Tapsiderya 1. Andagaw, Kalibo, only rice queen in Kalibo. Suling Tapsiderya ang pangalan, with free drinks pa 'to. Kanilang mga soup meals at sizzling meals, talagang masasarap pati ang silog meals. Tara na! This Christmas, may your dream be bold and your hope unshaken. Christmas message is brought to you by Honorable Agnes Residuro, Barangay Captain of Feliciano, Balete, Aklan. The men and women of Malinao PNP Station, headed by Police Captain Garnet Villaruel. Honorable Bel Ormaneta Isada, Barangay Kagawad of Estancia, Kalibo, Aklan. Aljo Mix and Sounds, owned and managed by Joe Sixto of Aranes, Balete, Aklan. The men and women of BFP Numancia, headed by SFO 4 Anthony de la Cruz, Acting Fire Marshal. Mr. and Mrs. Vince and Maria Lenny Imahe of California, USA. Honorable Jezreel Templo Nuevo, SB member of Numancia, Aklan. Aquaholic Water Refilling Station at Santa Maria Street, Poblacion, Malinao, owned and managed by Jojo and Josephine Prado. The men and women of Numancia PNP Station, headed by Police Captain Marizel Guevara, Officer in Charge. Honorable Danilo de los Santos, Barangay Captain of Manoc-Manoc, Boracay, and former SB member of Malay, Aklan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:39 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, balik kita, mga kasimanwa, sa pagpadayon ta sa Wednesday edition aton ngara nga palatuntunan. Si Altavas Mayor Denny Repol Sr., ha, nagkaangay. Imbitado ro mga naila mag-join, magkinasadya sa opening salvo ag opening of lights hindunang gabii. Idto man kara akong kilaea. Madaea man it bodyguard. Ay, idto gid lang ron ay may imbitasyon. Ay, normal man lang ron kuno. Nano, hadakpan eon do binukot ngato nga manok. Okay, sige. Sige, ha? Sa may Sitio Paho, Puis, New Washington, kon pwede. Sige, bisitahon naman na alin yung karsada rin na. Wa kamo't mga opisyales ina't banwa ay. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:41. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Agahon pa may nagpaabot katon it concern parte sa anda nga karsada sa Sitio Paho, Puis, New Washington. Okay. Sige. Indi naton mapunggan do aton nga mga kasimanwa, kasimaryo, kababayan. Kon amat hay sa media people tana magpagapit, magdangop, no? Kon medyo hopeless eon kumbaga rong sitwasyon sa pilang ka mga problema, kapareho abi sa daya kara nga lugar, mas mayad pa gid kunta, no? Kon in kaso man nga naga-live stream ka, kasimanwa, no? Sige, indi ko na pag-i-mention anang ngaean. Wa man problema, nahadlok ka gid nga i-mention. Kon matuod man baga. Prangkahan. Prangkahan. Okay. May gin-send ka pa gid abi riya nga picture ag video ko inyo nga karsada, i-private message mo kamon, mas manami pa gid. Para nga mataw-an naton it schedule, no? Indi man abi sa tanan nga hingyo it aton nga mga kababayan, mga kasimanwa nga ginapadaea riya hay agad-agad, okay? Kinahanglan man naton ma-determine kon san-o naton i-priority, no? Kay kaman kamo ngani man mismo, nagadangop man sa amon iya para nga mataw-an it nagakaigo nga atensyon. Sige. Pero mas mayad man, matuto man abi kita, in fairness, no? Wa man kita gahambal nga ginabalibaran ta, gina-recommend ta gid. Magtuon pa gid kita it pakipagrelasyon man sa aton nga mga opisyales. Prangkahan. Prangkahan. Oh, taga-runa ka man or bukon? Ha? Sige, sa aton nga concerned citizen, taga-runa ka man or bukon, apektado ka sa mga menos nga panggobyerno, di baga? Taxpayer ka man o bukon, mga kasimanwa, magkuan, magtuon kita pakipagrelasyon, kinahanglan ta ra, no? Kinahanglan ta nga may manami kita nga relasyon sa aton nga nagabuyot it aton nga barangay, banwa, panggobyerno. Ayaw magkahadlok, isog ngani kita sa social media kon amat. Prangkahan. Prangkahan. Nautod ro aton kara nga pagkuan, pagtao it igtagupangod sa isa man kara nga point of view, no, it aton nga kasimanwa ngara. Parte sa nagakatabo ngara nga pirmi eang matuod, power interruptions, power interruptions. Tanan man kita kara eon ma-assume kita nga nakagubot when it comes sa negatibo nga epekto. Indi eon pagsagi ka-insister, masamad ang salad. Sobra pa kamo sa mga tawo man nga wa maedukar. Prangkahan. Prangkahan. Kon nano ro mga papansin, straight to the point eagi baga, para nga ililimaw kita nga atubangon dong problema. Okay mat arong may pa-joke-joke kon amat brighter side of the story, pero hay butang sa lugar. Sin-o ka gid nga sapakon kat gobyerno kon halimbawa masamad ing salad? Iprayoridad gid ra sa kuan hay, sa kabuhi it isaeang ka nagasaka sa poste para nga mabalik rong power, nano nga. Prangkahan. Prangkahan. Okay man, natigayon do aton nga interview kabii kay AKELCO General Manager, Attorney Ariel Gepty. Raya kara nga gin-post actually it isaeang ka si Hil de los Santos sa Boracay, no? Pangutana ra pirmi it mga igmanghod man naton. Ako man ngani gapangutana man kara actually. Basi sige brownout. Okay. Ana nga post ngara basahon ta. What most people in Boracay don't understand about the brownouts is the environmental factor. Yes, the frustrations are valid, pero isipon ta nga sa isla kita, layo-layo ang ginadalaganan it transmission lines bago makatabok it Boracay. Bisan islan it ibang distributor ang AKELCO, they will face the same problem. Bagay, no? Tama gid, may point gid. Kon halimbawa hay more power abi, magagapit rong nayang supply it kuryente, ano raw tawag kara? I-delete naton dong space, rong gap between nayang Boracay. Ginabaisan pa ngaron kon san-o gid ron pa ta pabutangan it tulay. Okay. Ipalapit ang NGCP sa Boracay. May substation man sanda runa ngani actually, no? Ag ongoing na ang construction sa daya ngarang, okay. Ginasugid ngarang full system upgrade sa 2027. Between now and then, wa gid garantiya nga perfect or power interruption free kita. Sa ibang nasyon, tao kon wa sanda rito nakaka-experience it power interruption. Tao kon mauron man anda nga mindset iya katon, mga kasimanwa. Una kita karon, ano? Sigurado gid, pati ako included man karon. Halimbawa, excuse me, gusto mo magpahuway-huway, gusto mo nga may electric fan man nga nagaandar sa imo nga pagkatueog. Kon siin ka gid ngani na amat-amat nahamuok ro imong pagtueog, saka maduea rong power supply, maugot ka gid lang. Again, indi kinahanglan nga baisan ta pa or iplastar ta pa nga mga pabalik-balik, nga mga masamad ang salad, kainit-init man, no? Et cetera and et cetera, mga kasimanwa. Pero hay, wa man di karon don nagapahanugot nga abi, tawag kara ho, indi ta pag-apresyahon do mga bagay nga ginahimo man it Aklan Electric Cooperative. Kuuna nga mga wa man it cellphone, no? Wa pa kita't pamaagi kon papaano kita nga makapaabot it aton nga pagkadismaya, tawhay man. No? Kon minatuod ag legit nga singhan nga palpak rong serbisyo it AKELCO, nano rong mga awards nga nababaton? Nano rong mga pag-evolve it Aklan Electric Cooperative? Pero sige eang. Sa mga punto ngaron, do ginausoy naton, ha, nga mga miyembro konsumidor, anano rong pangmatagalan man aki nga solusyon. Bukon eang it pirmi nga band-aid solusyon. Now, indi ngani aki maduea raya kara nga mga ginatawag nga band-aid solusyon. May mga urgent discretions man nga ginahimo. Kay mansako kita, eh. Di baga? Kaibanan katon, indi man tanan, hay wa naila nga maghueat. Prangkahan. Prangkahan. Gusto naton hay agad-agad dahil ngani masamad atong salad. Kainit-init man. Prangkahan. Prangkahan. Dali eang gid, alas 5:50. May mga natipon nga balita si kasimanwang Jenelyn Gano. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Jen, go ahead. Kasama Albert, daywa ka tricycle nagsunggaban sa banwa kara it Numancia, ag sambilog ngani nga pasahero hay ninahan. Natabo rong raya karon nga aksidente sa may bahin it Barangay Laguinbanua East sa banwa kara it Numancia, mga alas 5:10 it hapon kahapon, ag kun siin ngani rong driver it sambato ngara nga tricycle hay sangka 67 anyos nga taga Tugas sa Makato, ag may ana kara nga sakay nga sangka 69 anyos ngara, Kasama Albert, samtang rong sa sambato man ta nga tricycle hay sangka 64 anyos rong driver kara nga taga Agcaoelan, Lezo, ag may ana man kara nga sakay man nga sangka 37 anyos. Ag suno sa aton kara nga kapulisan, sa anda kara nga imbestigasyon, hay pag-abot it abi nanda kara sa lugar, hay ginbuoe ta ro anda kara nga mga behikulo, no, kat matabo rong raya kara nga aksidente, ag sa anda kara nga imbestigasyon, hay pareho nga sa direksyon it Numancia halin rong raya kara nga daywa nga tricycle, ag paagto ngani kunta sa direksyon man it Kalibo. Ag pag-abot, no, sa raya karon nga palikuan ngara, Kasama Albert, paagto ngani it Bugangan, no, una karon sa nasambitan kara nga lugar, hay nasagi ta it raya kara nga pangaywa ngara nga tricycle rong una ngara nga tricycle, Kasama Albert, kay maliko ngani sa nasambitan kara nga pasueod ngara, Kasama Albert, rong pangaywa ngara nga tricycle. Ag kat ta ngani nadugaan ta it kontrol rong nauna ngara nga tricycle ag sumunggab ta ngani mo ra sa pader, no, it raya karon nga sangka baeay una kara sa may lugar, Kasama Albert. Ngani, bangod sa raya karon nga aksidente, hay nagresulta it raya karon nga pagkanina sa raya karon nga pasahero it una ngara nga tricycle nga ginamanehar it 77 anyos ngara nga driver, ag nag-angkon ta ngani imaw kara it nina sa may ana kara nga dahi nga parte it ana kara nga ueo, Kasama Albert, nga insigida man nga gindaea it aton kara nga rescuers sa ospital para sa ana kara nga nagakaigo nga pagbuong, ag ku ulihi man ta ngani hay outpatient mat-ana rong raya kara nga sakay it tricycle ngara, Kasama Albert. Ag matapos man rong raya kara nga aksidente, hay pareho man nga gindaea rong raya kara nga mga tricycle ngara nga imbolbado sa aksidente, ag raya kara nga daywa ngara nga driver sa istasyon it aton kara nga Numancia Municipal Police Station, ag nagkaareglo mat-a ngani ra sanda, Kasama Albert, matapos rong raya kara nga natabo ngara nga aksidente. Samtang sa dugang naton kara nga report, sangka stall it raya karon nga pampasalubong ngara nga pagkaon, Kasama Albert, hay ginsueod it manakaw. Ag wa pa ngani makilan-an, no, rong raya karon nga mga suspetado sa raya karon ngani nga natabo ngara nga pagsueod, no, sa sangka stall sa may bahin kara it Kalibo Public Market sa may San Lorenzo Drive, Barangay Andagao, iya kara sa banwa it Kalibo. Ag suno sa raya karon nga sangka 63 anyos ngara nga tag-iya it raya kara nga stall ngara, Kasama Albert, hay umabot sanda sa anda kara ngani nga tindahan ngara hay mga alas 7 eot-a kahapon it agahon. Ag kat anda eon ngani ra nga buksan, hay nakita nanda rong lock it anda kara nga puwertahan nga samad eot-a ngani, Kasama Albert, gin-ano eot-a ana, ginbaringkaw eot-a it raya karon ngani nga manakaw, no, rong raya kara nga lock it anda kara nga puwertahan. Ag kat anda eon kara nga ginsueod ro anda kara nga stall ngara, hay kato diin nanda nakit-an nga nag-ano eot-a, ginpang-ukay eot-a ro anda kara nga mga baligya. Ag ro anda kara nga mga barya-barya ngara nga gin-aywan idto kara sa anda ngara nga tindahan ngara, Kasama Albert, hay ginbuoe, nagakahaega raya it 80 pesos mat-a ngani rong mga gin-aywan ngara nga barya sa sueod it nasambitan ngara nga raya karon nga tindahan ngara kas Malbert, ag dugang pa ngani it raya karon nga tag-iya, hay may piso wifi abi sanda ra kas Malbert sa anda ngara nga stall, ngani posible nga raya it ana ro nga target, no, it raya kara nga manakaw ngara kas Malbert. Ngani matapos nanda madiskubrehan ro nga raya kara nga insidente, hay ag-agi man sanda ra nga nagdangop sa aton kara nga istasyon it kapulisan, ag ginpa-record rong raya karon nga nasambitan ngara nga insidente. Ag may CCTV mat-a ngani kas Malbert sa anda kara mismo nga stall, ugaling nga indi makita sa may parte kara it kapuwertahan baga it raya karon nga nasambitan ngara nga stall ngara kas Malbert. Ngani makaron hay padayon pa ro pag-backtracking it aton kara nga mga kapulisan sa pila ka mga CCTV nga mahapit sa lugar nga posible makatao it raya karon nga, para makilan-an rong raya karon nga mga suspek sa raya karon nga natabo ngara nga pagpanakaw sa sangka stall iya kara sa may tindahan ngara kas Malbert. Samtang sa dugang pa gid naton kara nga report, hay gin-release eon it aton kara nga Malaya PNP rong raya kara nga suspek, no, sa pagpamuno una kara sa isla it Boracay ku nagligad ngara nga Biyernes it gabii sa may Station 1, Barangay Balabag, sa isla kara it Boracay. Ag raya hay matapos, no, makapiyansa it raya karon nga nagabalor sa 100,000 na pesos para sa ana kara ngani nga kaso nga frustrated homicide. Ag ku aton kara nga matandaan rong raya karon nga suspek hay sangka 33 anyos nga lalaki nga residente it Barangay Aranas sa Balete, samtang ro nga biktima kara hay sangka 21 anyos nga lalaki residente it Tulubhan sa Barangay Manoc-Manoc, una man sa isla it Boracay. Ag ku siin ngani ku matandaan naton hay haeos ngani nga madugaan kara it alintron, no, rong raya kara nga biktima, matapos ngani nga mag-angkon it ana kara nga tama it pagpamuno sa ana kara nga may tangkugo. Ag ku siin ngani, bago pa man ngani matabo ro raya kara nga pagpamuno, hay ro raya kara nga biktima hay may grupo sanda ra nga nag-agi sa lugar, ag ro pila ngani nana kara nga mga kaibahan hay nag-ihi tana sa gilid it raya karon nga sangka tindahan. Ag kat sanda ra hay sitahon it tag-iya, hay nag-ano pa ta abi sanda ra, naging maisog pa sanda, hasta nga nag-abot eon sa pagginagsanay, no, ag naabutan ta ngani it raya kara nga suspek rong raya karon nga biktima, ag idto nana kara ginbuno sa ana kara nga tangkugo rong raya kara nga biktima. Ag bangod kara hay haeos ngani indi madugaa it alintro rong raya kara nga biktima bangod sa ana kara nga naangkon nga nina, ag mayad eamang nga may mga nakapatrolya, no, nga kapulisan sa lugar, ag ag-agi man nga nadaea sa Ciriaco Tirol Hospital sa isla kara it Boracay rong raya kara nga biktima, ag ag-agi man nga naaresto rong raya karon nga suspek. Ag ruyon ngani gindaea sa kustodiya it aton kara nga kapulisan. Ag ginkasuhan imaw ra it frustrated homicide, ag may ana ngani kara nga 100,000 pesos nga piyansa, ag kahapon hay nakapiyansa mat-a ra imaw kas Malbert, ngani gin-release man raya it aton kara nga kapulisan. Samtang nagpanawag kita sa pila naton kara ka mga municipal police station sa aton kara nga segundo distrito it aton kara nga probinsya it Aklan, hay wa man it mga untoward accident or incident nga natabo sa anda kara nga mga lugar kas Malbert. So, raya ra aton kara nga mga natipon nga balitaan, maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility sa Kite Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:59. Kasimanwa, mataas baga imong agnat, dalisdan ka magginhawa, nadugaan ka't panabor ag barado ro imo nga ilong. Mauyag nagapakanakit imong eawas, senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus. Pero di magpakuba. Relax, mag-D3 Bio. Panuboon rong viral ag bacterial load sa imong eawas, mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the number one antibacterial and antiviral specialist, mga kasimanwa. Kasimanwang Lorenzo Lampasa, wonderful today, always keep safe. Sige, Kasimanwang Armalin Ratay, salamat gid. Marika, panay kita sa mga naging resulta it STL draws kahapon ag kabii, standby. Basi kon daya eon imo nga paldo. Asawa ni Palda. December 9, 2025, STL draw results, 2 PM, ha? Kahapon it hapon, unahon ta, 20 ag 13. 20 and 13. 20 ag 13 sa ata mga pagpasunod. Karong gabii man, mga kasimanwa, nga resulta, 7 PM, December 9, 2025, 28 ag 36. 28 and 36. 28 ag 36 sa ata mga pagpasunod, hatod katon sa gihapon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated. Ro sulong nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Ginakasubo ko gid, by the way, dira na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Miyerkules nga edisyon it palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, thank you so much sa inyo nga pag-like, pag-share, and even pagpadaea it inyo nga mga digital gift sa aton nga digital page. Iba man karon pagpanumdom naton, siyempre, as always, di kita magkalipat magpangamuyo, magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos, kabay unta mga blessings nga magaturo, magakablit man katon, oy, maging literal man kita nga blessing sa iba. Aton nga partner, Technical Chief Noriel Pastrana, sa overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako inyong good vibes man, kasimanwang Malbert Dalida it number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, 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 ko. Prangkahan. Prangkahan.